ngoroknya kenceng banget guys. Habis makan apa sih? Mending ngoroknya kenceng banget, gandang kayak jangkrik. Tidurnya dengan ini ya apa, harus miring jadi nggak ngorok. Orang rumah kan ngorok banget. Kaget dia guys, pasti bentar lagi ngorok lagi. Hah? Jadi karena ikut ngelak. Tuh. Sok ngorok deh. Ya kami usah.